Билигин республика үрдүнэн күнү-дьылы баттаһа от хампаанньата салҕанар. Хаҥалас улууһугар от үүнүүтэ быйыл соччото суох, бэс ыйа тымныы, кураан буолан от туруга мөлтөх. Улууска былаан аҕуһун бырыһын туолара күүтүллэр. Нөмүгү нэһилиэгэр от үлэтэ хайдах баран иһэрин Саргылаана Ильина билистэ. Нэһилиэк үрдүнэн от былаана 3880 тонна. Бүгүҥҥү күҥҥэ 139 хаһаайыстыба оттуу сылдьар. Нөмүгү агрофирма 15 бааһынай хаһаайыстыба уонна 323 кэтэх хаһаайыстыба. 239 дьон оттуурдар, 84 тыраахтыр. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы от туолуута 996 тонна оттонно, гаатынан ылар буоллаххына 800 га. Нөмүгү агрофирма былаана 1600 тонна, онтон 4 бырыһыан туолла. 400 тоннаны оттоотулар. Ону таһынан сиилэскэ туспа былааннаахтар. Билиҥҥинэ отон туох үүнүүтэ туох такыыта баар гынан кыра оҕус наһаа өр курааннаатыбыт үчүгэй билин ардах түстэхтэнэ хитерин бүгүн үчүгэй барыахтара дьоно сүүччүкүтүнэ биллэн Төһө да от сүгүн үүммэтэҕин иһин, эбии оттонуллубакка турар ходуһалары арендалаан, күһүн хойукка диэри оттоон былаан хайаан да туолуохтааҕын бэлиэтээтилэр Нөмүгү отчуттара. Саргылана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас. Республика үрдүнэн быйылгы сылга былаан быһыытынан 74 566 тонна үүт соҕотуопкаланыахтаах. Ол эрээри билиҥҥи туругунан 29 700 тонна туттарылынна. Үрүҥ илгэ соҕотуопката тоҕо бытаарда? Биһиги корреспондеммытыртан көрдө. Былырыыҥҥааҥҥа диэри эрэйдэммит Хатас бөһүөлэгин сүөһүлээх астаах ыала кэмниэ кэнэҕэс үүт тутар пуун арыллан сарсыардаттан онно тиэтэйэллэр. Валентин Соров отуттан тахса сүөһүлээх, онтон уон биирэ ыанньык. Бааһынай хаһаайыстыба баһылыга күҥҥэ сүүстэн тахсалыы киилэ үүтү туттарар. Өссө ордорон биэс-алта киилэ сүөгэйи, чөчөгөйү, сүүрбэччэ киилэ суораты атыылыыр. Быйыл үүт тутуутун өксө более-менее эрдэ хаалаатылар. Уонна былырыын, допустим, 1 сентября бүппүтэ. Быйыл ото хаар түһэ дылы хомуйаллар ини. Хатастар быйылгы былааннара аҕыс тонна. Онуоха уот куйаас намыраан, үөн-көйүүр хаптайан, күннээҕи нуорма туолан иһэр. То бастаан сүүһүлэр үүттэрэ суох курдук этэ. Били үөнэ көйүүрэ бэп баһылаа. То билин дьэ биллэн эрэр баһа үүттэрэ. Жирность күнэ бэрэбиэккэлэнэр, жирность үчүгэй. Үс сыла түөрт ити базовай ставка. Биһиэнэ арааһынай буолар. Чааһынайдарга биир даҕаны жирностаахтар бааллар. Ыаммытынан үүт хойуутунан хойуу эрээри, Дьокуускайдааҕы үүт собуота тоҕо эрэ үрүҥ илгэни билиҥҥитэ иккис суордунан ылар. Итинтэн сылтаан соччо барыстаммаппыт диэн олохтоохтор мунчаараллар. Гормолзавод сыаната кыра тутар эбит. Онно койтар булаахтар. Онно койтар. Хотя бы уон бестиин гынар эбит олар үчүгэй булута. Хатастар үүт аһы маннайгы суорка туттарар дьүккүөрдээх буоллахтарына, бүтүн республика үрдүнэн былааны толорбот кыһалҕа үөскээтэ. Быйыл 74 566 тонна үүт туттарыллыахтааҕыттан билиҥҥитэ 29 700 тонна эрэ соҕотуопкаланна. Улуустарынан ылан көрдөххө, Мэҥэлэр, Уус Алданнар, Горнайдар соругу сиппэккэ олороллор. Үчүгэй көрдөрүүлээхтэргэ Сунтаардар, Хаҥаластар, Уус Маайалар киирсэллэр. Ааспыт сыл бу билиҥҥи кэмигэр республика үрдүнэн 31 600 тонна үүт заготовкаламмыта. Ол аата быйылгы көрдөрүүбүт былырыыҥҥы көрдөрүүттэн 94% буолла. Хаалыы, бытаарыы төрдө-төбөтө үгүс араас төрүөттээх. Сорох сиргэ тэрээһин боппуруоһа атахтаата. Иккис өттүнэн сүөһү ахсаана эбиллиэхтээҕэр төттөрү баран былырыыҥҥытааҕар ыанньык ынах 5 тыһыынча кэриҥинэн аҕыйаата. Аны туран мэччирэҥнээх сайылыкка көһүү урукку дьыллааҕар мөлтөөтө. Күн бүгүн республика үрдүнэн 204 сайылык үлэлиир. Быйыл была сайылыктааһыммыт тиэмэтигэр туспа программа хомуйуох пока суох, итиннэ туспа үлэни ыытыахпытын наада. Именно сайылыкка таххыбыт хаһаайыстыбаларга туспа ставка дуу үүттэрин чөйдүктү тутарга олору билигин закупочная хыанатын сайылыкка таххыбыт хаһаайыстыбаларга заготовительнай тэрилтэлэр үрдүктүк тутаатаатылар кыра биир киһи кой разницалаах ити көмөнү өссө кэнники хайыннаран бириэхпитин наада. Биллэрин курдук, бэс ыйа сөрүүн буолан от аанньа өрө аспакка былааны толорууга эмиэ дьайда. Эбиитин сорох хаһаайыстыбаларга ынах сүөһү кытараан субай барыталаата. Маныаха искусственнай буоһатыы технологиятын сөпкө тутустахха, сүөһү кэмигэр төрүүр-ууһуур диэн тустаах специалистар этэллэр. Ынаҕы сорох техниктара, семенатор сиэмэлээн сордоммутун кэнниттэн баайыллыахтаах, технология быһыытынан кыратык тутуллуохтаах. Оны иһин тутуспакка чааһынайдар, особенно этикете хаһаайыстыбалары таһааран ыытан кэбиһэллэр. Ити түбэлтэтигэр эмиэ оттон оҕустан саптарыы эмиэ баар буолар. Ону технологиятын бу хаҥа нэһилиэнньэ искусственный сиэмэлээһин үчүгэйин бу кэнники сылларга хаҥа өйдөөн саҥа онно киирэ сатыыбыт, ол иһин итинник резонанс тахсар дии саныыбын мин бэйэм. Үөскээбит балаһыанньаттан сылтаан үүт туттарыытын былааныгар балаҕан ыйыгар кэккэ уларытыылары киллэриэхтэрэ. Онно болдьоммут кэрдиискэ үктэнэн иһэр улуустарга квоталарын өссө улаатыннаран субсидия харчыта эбиллиэҕэ. Онтон хаалан иһэр оройуоннарга үүтү туттарыы кээмэйин төттөрү аччатыахтара. Екатерина Лосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Хатас, Дьокуускай. Саха сирин салалтатын дьаһалынан бу сылтан саҕалаан улуустарга 100 фельдшерскай-акушерскай пуунун тутуу программата ылыллыбыта. Бу программанан бастакы медицина дьиэтэ Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгэр аһылынна. Нария Бочкарева кэпсиир. Бээрийэ нэһилиэгэ улуус кииниттэн оҕо километр тэйиччи турар, ону ааһан сайыҥҥы кэмҥэ олох да суола суох хаалар нэһилиэк. Онон суол баарына тутуу материалын улахан өттүн эрдэ дьаһанан таспыттара. Бу дьыл муус устар үс күнүгэр фельдшерскай-акушерскай пуун акылаата түспүтэ уонна үс ый иһинэн тутуллан үлэҕэ киирдэ. Республика үрдүнэн 200 тахха фельдшерскай-акушерскай пуун бар. Ол пууннар улахан аҥаардара типовой оһох, толору хааччылыыта оһох, уонна санитарнай норма эппиэттээбэт дьиэлэргэ тураллар. Ол иһин республика үрдүнэн 100 ФАП тутар диэн программа ылынан турабыт. Ол программа сүрүн целая задача диэн государственное частное партнерство буолар. Ол программанан бу бастакы объекпыт үлэҕэ киирдэ. Тутууну Василий Москвитин салайааччылаах «Строй-Транс» тэрилтэ бэрт хаачыстыбалаах гына тутан, олохтоохтор үөрүүлэрэ, махталлара үгүс. Ол фельдшерскай акушерскай пуунун таһынан бу көргө курдук олорор дьиэлээх, олоҕура билигин анал программаларынан эмиэ маннык уһук нэһилиэктэргэ үлэлии кэлэр ыччаттарга тэмир чочон кэлэллэр. Кинилэргэ хаамай олорор дьиэ боппуруоһа турар. Билигин манна үрдүгэр барыта основной благоустройствота кэлбит дьиэ баара биир төһүү күүс буолуохтаах. Нэһилиэктэргэ Доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар диэн. Таҥара дьиэтигэр дьиэтин балыыһа оҥостон онно бэрт уһуннук балыыһа үлэлээбитэ онтон дьэ оннук маннык солуутуга дьиэлэргэ быстах курдук үлэлээбитэ. Аам манна дьаллахайдаа үчүгэй мин көрдөхпүнэ туохтан дьоһун мааны балыыһаны туттулар. Бу программа сүрүн уратыта государственнай-частнай партнерство, ол эбэтэр салалта, олохтоох дьаһалталар, нэһилиэнньэ бары күүстэрин түмэн бииргэ үлэлээһиннэрин түмүгэр ыытыллар. Фельдшерскай-акушерскай пуун тутуллуутугар олохтоохтор туора турбакка туох баарынан күүс-көмө буоллулар. Нэһилиэнньэтэ бэйэтэ сыһыана үчүгэй баҕайы холоро. Бу биһи бригадабыт уолаттарбытыгар үчүгэйдик көмөлөһөннөр, бу холоро батылдан олордохпуна трактор ыытаннар, тиэйэн аҕалсаан көмөлөһөн, барытыгар сүүрэн-көтөн, адьаха элбэх көмөнү оҥордулар. Бу программа улууска салгыы ыытыллар. Былаан быһыытынан аҕыс фельдшерско-акушерскай пуун тутуллуохтаах. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Бүлүү куоратыгар бүгүн күнүс икки квартиралаах чааһынай дьиэҕэ баһаар буолла. Бу кэмҥэ уоту тохтоттулар, олохтоохтор аймахтарынан көстүлэр. Быһылаан түмүгүнэн эчэйбит киһи суох. Анна Васильева салгыыр. Бүгүн күнүс Бүлүүтээҕи баһаарынай чаас сулууспатыгар Ойуунскай аатынан уулуссаҕа икки квартиралаах дьиэ уокка былдьанан эрэр диэн суһал иһитиннэрии киирдэ. Чердачнай помещение үөһэннэн уота умайа турар этэ. Маны булунарбытыгар биир аас туол уонна биэс бус туол бэрилиннэ. Үс массыынаттан. Уоннаттан 12 бүйөҥҥө локализация уонна биир сүлбэһэттэҕэ ликвидацияны биллэрбит. Аны билиҥҥи дьиэлэр барыта черепица проблис тутуулаах буоланнар уу киирээһинин сүрдээҕин мэһэйдэтэллэр. Бу икки квартиралаах дьиэҕэ уопсайа уонча киһи олорор этэ. Баһаарга этэҥҥэ эчэйиитэ суох. Ол эрэн билиҥҥи туругунан олохтоохтор аймахтарынан, билэр дьоннорунан тарҕаһан олорорго тиийдилэр. Бу верандаттан барбыт тим буолла. Дьиэттэ улахан умайбыт. Онтон дьиэтин баанайда кэлэн өрүһүйдүлэр. Биһи дьиэҕэ алтабыт. Кимнээх Арсеннаах үстэр соседтар. Баһаары тутатына умуллардылар, ол эрэн дьиэ аҥаара өрөмүөннэнэр кыаҕа суох. Онон олохтоохтор дьиэни көтүрэн баран, саҥаттан туттарга толкуйдуу сылдьаллар. Онтон билиҥҥи туругунан баһаар барбыт биричиинэтин силиэстийэ быһаарар. Анна Васильева, Николай Солдатов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Саха сиригэр баһаары умулларыыга төрүт тэрили туттар табыгастаах ньыманы үөрэтэллэр. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар ойуур сыһыаннаһыыларын департаменын үлэһиттэрэ акка уулаах бэрмэдэйи кэтэрдэн, баһаар умуруорутугар туттуллар саҥа көрүҥү кэтээн көрдүлэр. Чинчийии хайдах барбытын Александра Хлопкова билистэ. Уулаах бэрэмэдэйи акка ындыылааһыны Саха сирин баһаарынайдара айдылар. Бу күҥҥэ сакааһынан оҥоһуллубут бэрэмэдэй Дьокуускайга кэллэ. Маннык тэрил билиҥҥитэ 10 000 солкуобайга сыаналаммыт. Баһаар умулларыытыгар көмө буолар тэрили аан дойдуга бастакытын бүгүн Саха тыа хаһаайыстыбатын академиятын Чиба диэн 15 саастаах биэтэ боруобалаата. Бэйэтэ булу туох бу хаан аҥаардаах ат. Оны кини бу история история кирде диэххэ наада. Бу акка иилиллэр ырло диэххэ наада. Ону бу идеятин Кузьмин Василий Петрович диэн Амматтан Амма олохтооҕо мин биир кэмҥэ комсомолга үлэлэспит табаарыһым сүбэлээбитэ маннык гыныахха эбит диэн. Ону биһиги бу Россия Рослесхозснаб диэн тэрилтэтигэр хакаастааммыт оҕотторон боруобалаан ыыппыппытын ити итэҕэстэрин кини тугуттан арыы улартан оҕорбуттар. Бастакы кэтээн көрүү түмүгүнэн Вячеслав Попов уонна сылгыһыттар боруобаҕа оҥоһуллубут бэрэмэдэй соччо табыгаһа суоҕун бэлиэтээтилэр. Бастатан туран уу кутар иһит киэлитэ улахан гына оҥоһуллубут. Носуоһу ойоҕоһугар буолан, баһаары умулларааччы күөлтэн уу кутарыгар уустук буолсу диэн быһаардылар. Сорох өттө кыайан элбэх ууну куттаха тулуйар туга суох. Ол иһин буоллаҕына маны бэрэмэдэй курдук өрө көтөҕө сылдьар быанан лээмка курдук оҕотторон таһаардахпытына чоҕуна туруктаах буолсу диэн ити көрдүбүт. Хуманна сыртаана бу уровень сыртаана бу манна акка чэпчэки. А данный момент манна сыртаана бу манна сыртаана ат ырааппат. Разы бустар. Хаамарга мэһэйдиир. Уонна бу бу мантыкатын кычырыахтарын наада. Бу күҥҥэ уоту кытары охсуһааччылар элбээбитэ уоннуу лиитирэ ууну сүгэ сылдьан баһаарга үлэлииллэр. Онтон сылгы уулаах сүгэһэрэ аччаабыта 100 киилэ ууну батарар. Бу саҥа көрүн үлэҕэ киирдэҕинэ техника, уматык ороскуота лаппа аччыыра сабаҕаланар. Дьон да күүһүн эспэккэ өр үлэлиэн сөп буолар. Онон буолла билигин бары аттаах буолуохтаахтар диэммин өйдөбүллээхпин. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ условиябытыгар бары техника сылдьар кыаҕа суох. Ол иһин аттаах ойуур киһитэ аттаах буолуохтаах диэн кэтээн көрөрүгэр даҕаны, ойуурун кэтээн көрөрүгэр даҕаны баран тугун би дьоҥҥо биэрбит сирин ойуурун сирин кэрдиитин ииннээһинин ыраастааһыннарын барытын көрөрү истэриэ бэйэтэ дойдубуту аттан ордук үчүгэй ойуур үлэһитигэр чэпчэки туох Бу бастакы баһаар умулларыытыгар туттуллар бэрэмэдэйи сакаастааччылар өссө тупсарар санаалаахтар. Барыта этэҥҥэ оҥоһулуннаҕына, аны эһиилгиттэн лесниктарга тарҕатыахтара. Александра Хлопкова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу частаҕа сахалы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун, аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.